cɛ bi cut. Lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr a mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Thil tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kä mal kä Nuɔr Online TV kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ba rɔ̱dan pal piny kä banɛ ruac banɛ jɛ liŋ kɛ kui̱ tin kɔn ɛn tuɔɔk. Kɛ nhiam di thiec jɛ ɣöö bia subscribe kiɛ bia jɛ nyuak kɛ ni ti kɔ̱kiɛn ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö tëëkɛ wut mi ci kuɛn kɛ ciek ɛn diɔ̱ɔ̱dɛ. Kä nhɔk mɛn kɛ diaal tin kɔn cɛ kuɛn. Banɛ ruacdɛ banɛ cu liŋ agɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ daan ɛn kuɛnɛ kɛ jɛ kiɛ ŋu mi cɛ nhɔk ɛn ɣöö bɛ kuɛn. Ciek mi nɛn yɛn mɔ kä thurɛ tëëkɛ mɛn da̱ŋ diɔ̱k. Banɛ wä rɛy lɛr nɔmɔ. Ca lat ni ɣöö tëëkɛ wut mi ci kuɛn kɛ mɛn diɔ̱k cɔal ciötdɛ Mabior Nhial, ɛn wut ɛmɔ nhɔkɛ mɛn kɛ, jɛn cɛ mɛn kɛ kuɛn, ɛ gui̱i̱th kɛ rɔ̱diɛn kɛ bɛr, ɛn nyam ɛn jɔak lenyɛ nyam ɛn rɛwdɛ, kä nyam ɛn rɛwdɛ lenyɛ nyam ɛn kɔn kuɛn jɛ kɛ nhiam. Nyam ɛn la ka wä jɛn nyam ɛn leny mɛn kɛ da̱ŋ rɛw kɛ bɛr. Ram mi ci kuɛn kɛ mɛn ti ŋuan nyuth jɛn ɣöö tëëkɛ kuak kä ciaŋ culture kä kiɛ ciaŋ dan ciaŋ nakä jɛ kiɛ ciaŋ ni ti car kɛ jɛ. Mi ci kuɛn kɛ mɛn ti ŋuan nyuth jɛ ɣöö ti kɛ kuak ti ŋuan. Mi ci kuɛn kɛ mɛn ti ŋuan ca lat ɣöö la nyin ran ŋuan kiɛ la kɛ rɔ̱diɛn rep kɛ ɣöö bi kɛn luäk kɛ lat kä bi ti kɛ gaat ti ŋuan bä ti bi ji̱ luäk kɛ gua̱a̱th ɛn bëë. Ciek mɛ nɛn yɛn ɛmɔ kä thurɛ ciekdɛ mɛ nhiam, ɛ jɛn ɛn thiek kɛn ɔnɔ, ciekdɛ mɛ rɛwdɛ, ɛ jɛn te dɛɛr ɔnɔ, ciekdɛ mɛn jɔak pay kuɛn jɛn nyam leny gua̱a̱th da̱ŋ rɛw kɛ bɛr. Nhɔkɛ kɛ lo̱ŋ, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Ci lɔc nath cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ, kɛ mɛn dan cɛ lat, mi ji̱n guic jɛ kä social media kɛ tin kɔn lat kɛ kui̱dɛ kɛ ti gɔw, nyuth jɛ ɣöö jɛn luäŋ rɔɔdɛ kiɛ luäŋ dhɔrɛ, jɛn mi kuɛn kɛ jɛ kɛ mɛn da̱ŋ diɔ̱k. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr da̱a̱n di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ li̱t kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuak ni ti kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal, bye bye. Wi̱c cɛ bi cut, lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr a mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Thil tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.